Hola, buenas a todos. Hoy os voy a contar cómo conseguir a Chicago Tipper Glitter. Aunque bueno, ya la partida con donde tengo todas las armas la voy a dejar en un save data, que creo que voy a subir a YouTube, con un link. Voy a deciros cómo podéis conseguirla vosotros. Y como veis es infinita, vale 1.000.000 y tiene una gran cadencia de fuego. Aparte de su potencia, que para la cadencia que tiene es muy potente. Bien. Para conseguirla necesitaréis pasar el necesitaréis pasar el Separate Ways con Ada Wong y luego volvéis a esta partida y ya lo tendréis. No sé exactamente si tenéis que pasaros el juego, o sea, en una segunda ronda, aquí la historia de Leon, o si vale en cualquier ronda. Creo que tenéis que pasaros una vez el juego, pero bueno. En cualquier caso, tenéis que pasaros primero el Separate Ways para poder conseguir esta arma aquí. Como veis, 1.000.000. Es muy bueno. Lo que pasa es que eso, no queráis tener mucha precisión porque no lo vais a tener con este arma. A no ser que lleves mucho cuidado. Y ya ves tú, este arma está para eso, para el vicio. Este arma está para disparar al aire. Luego en Separate Ways, para tener este arma tienes que pasarte Assignment Ada. Así que cada cosa tiene cada historia tienes que pasarte otra para poder conseguirla. Bueno, como veis, es el círculo de la muerte. ¿Era la línea de la muerte? Esto mata que da gusto. Esto mata que da gusto. Munición de cañón de mano. Como veis, es una pedazo de arma bastante interesante. Pero eso, si queréis tener precisión, no vuestra arma. Bueno, puedes dejar unos minutos, un ratillo con este arma haciendo el subnormal. Y nos vemos en el siguiente vídeo. Hasta la próxima. Eso, no queráis tener mucha precisión porque no lo vais a tener con este arma. A no ser que lleves mucho cuidado. Y ya ves tú, este arma está para eso, para el vicio. Este arma está para disparar al aire. Luego en Separate Ways, para tener este arma tienes que pasarte Assignment Ada. Así que cada cosa tiene cada historia tienes que pasarte otra para poder conseguirla. Bueno, como veis, el círculo de la muerte. ¿Era la línea de la muerte? Esto mata que da gusto. Esto mata que da gusto. Munición de cañón de mano. Como veis, es una pedazo de arma bastante interesante. Pero eso, si queréis tener precisión, no vuestra arma. Bueno, puedes dejar unos minutos, un ratillo con este arma haciendo el subnormal. Y nos vemos en el siguiente vídeo. Hasta la próxima. Para conseguirla necesitaréis pasar el necesitaréis pasar el Separate Ways con Ada Wong y luego volvéis a esta partida y ya lo tendréis. No sé exactamente si tenéis que pasaros el juego, o sea, en una segunda ronda, aquí la historia de Leon, o si vale en cualquier ronda.
Creo que tenéis que pasaros una vez el juego, pero bueno. En cualquier caso, tenéis que pasaros primero Separate Ways para poder conseguir esta arma aquí. Como veis, 1.000.000. Es muy bueno. Lo que pasa es que... Hola, buenas a todos. Hoy os voy a contar cómo conseguir a Chicago Tipper Critter. Aunque bueno, ya la partida con donde tengo todas las armas la voy a dejar en un save data, que creo que lo voy a subir a YouTube. Con un link. Voy a deciros cómo podéis conseguirla vosotros. Y como veis es infinita. Vale 1.000.000 y tiene una gran cadencia de fuego. Aparte de su potencia, que para la cadencia que tiene es muy potente. Bien.